Ai besonh d'ajuda. Mercés plan a tots. Es una granda emocion tà jo de la causida d'èsser mairina d'aquela edicion. E vos legi lo messatge escrivut i a 5 o 6 mes d'aquò, per la Passem 2026. 900 pas tà cadun e 180 000 tà tots, ligats per la fòrça de la lenga nòsta. Amassa, enguan, tornerem córrer tà portar la lenga dens aqueth país de Gasconha que partèt de las montanhas cap a la mar, capvath rotas de planas e de lanas. Que porterem lo messatge de la lenga vielha, que ven mei joena cada an, coma la hada maravilhosa, cada còp qu'ua mainada o qu'un mainat la se torna prénguer, la se torna parlar, la se torna cantar. La musica deus mots, la musica tot simplament, nos mena suu camin de l'amor e de la libertat. La poesia en musica qu'ei l'expression de la diversitat de las culturas e de las lengas. Qu'aimim la nòsta singularitat tà que nos agradin las riquesas deus vesins. Mercé prumèr a totas e tots los que nos l'an portada dinc aquí, dinc adara, los nòstes ajòlas e ajòus, un brave camin. Mercés hèra aus regentas e regents que se son revirat las margas, qui pas a pas, a pas a pas, ací, aquí, qu'an hèit de la lor classa lòc de vita on la lenga s'es desvelhada, s'ei apregondida, qu'ei estada partejada. Atau, de la montanha a la mar grana, la lenga gascona que convida dròlles e dròllas de pertot, que daubrís los uelhs suu monde d'auei dens la sua pluralitat. La lenga m'ancòra dens lo país men e mei la parli, mei compreni la diversitat deu monde. Camina, lenga! Pichu pachu, pichu pachu. Pichu pachu, pichu pachu. Òsca!